101 азы сӕрды фӕцис сӕ срок бынӕттон советон органты ӕвзӕрстыты срок. Хъӕуы, районты, горӕты ӕмӕ областы советты срок фӕцис ӕмӕ депутаттӕ евӕт, раст куы зӕгъой, уӕд 101 сӕрды 101 азӕй фӕстӕмӕ легитимон власт нал уыдис Хуссар Ирыстон, афтӕ куы сисӕмӕт. Уымӕн ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ хъомосыдаиккой 101 азы фӕззӕджы. Ӕмӕ уымӕн хъуамӕ Гуырдзыстоны хицауад, Гуырдзыстоны Верховный Совет рахастаид уынаффӕ, цӕмӕйдӕриддӕр ауадзой ӕвзӕрстытӕ бынӕттон органты Хуссар Ирыстоны ахӕм закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ уыдис. Ӕмӕ уыдон уыцы закъон, уыцы уынаффӕ нӕ хастой. Сӕмӕдӕр цыдӕр ӕфсӕнттӕ райдыдтой кӕнын ӕмӕ йӕ нал кодтой. Советтон ссыдис, нырма йӕ тыхы уыдис, афтӕ куы сисӕм, кӕд тых нӕ уыдис, хӕццӕ кӕнын байдыдтой. Бынӕттон республикӕты, уӕлдайдӕр та афтӕ чи тырныдта, Советтон Цӕдисы ахиза хаудут, ӕмӕ адон дӕр хевӕд уже сӕ пъланы уыдис, уӕлдайдӕр та ӕнӕформалон организацитӕн. Мӕнӕ Хельсинкский союз кӕй хонынц фыццаг ӕви уыдис, уыдон Коставамӕ, Гамсахурдиа Костава уыди йӕ къухдариуӕггӕнӕг. Уыдон байдыдтой ууыл архайын, сӕмӕйдӕриддӕр ӕндӕвд, се ндӕвдад афтӕ тыхджын уыдис хицауадыл. Мӕ хицауад нал хоста хӕусы уынаффӕ сӕмӕйдӕриддӕр ауагътаиккой ӕвзӕрстытӕ. Ӕмӕ афтӕ бакодтой, сӕмӕйдӕриддӕр власт, бынӕттон власт уа парализованный. Уый иттӕгон тыхтӕ ӕй бакодтой. Ӕмӕ ӕстай фарастӕм азы куы байдыдтой, уӕд тынгдӕр змӕстытӕ. Ӕмӕ уыцы змӕстыты хӕусы рӕстӕджы ӕддагон ӕндӕвдад мидӕггагон тыхтыл. Ам уыцы Хельсинский союзӕн дӕр, стӕй адӕмон фронтӕн дӕр, Гуырдзыстоны адӕмон фронтӕн дӕр ам сӕхи адӕмӕй гуырдзиаг чи уыдис, уыдоны хсӕн райдыдтой аразын сӕхи бынӕттон организацитӕ. Ма уыдон куыстой бынаты, махӕй зӕбӕх зыдтам, ӕз ӕвӕд куыстон обком партийы уыдтӕн зав отделом организационно-партийной работы. Ме махмӕ сыдысты уыцы иуылдӕр цыдӕриддӕр ссыди информация алы органтӕй дӕр, алырдыгӕй дӕр. Уыдон мах санализ кодтам. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы райдыдтой мидӕгӕй нӕхи мидӕг дӕр ӕзмӕлдтытӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕсынч мӕнӕ гуырдзиӕгтӕ райдыдтой тыгуыр кӕнын, уазынч ӕмбырдтӕ, журын, зӕгъгӕ, хай Хуссар Ирыстоны, Гуырдзыстоны зӕхх у, мах хъуамӕ ацы зӕхх нӕхи бакӕнӕм, мӕнӕ ном бартӕ нӕй, махӕн нӕ бартӕ нӕ хъыгдарын, сахайосы ныхӕстӕ бирӕтӕ байдыдтой. Гуырдзиаг бирӕтӕ уыди ахӕмтӕ, кӕсытӕ сӕ ныхмӕ уыдысты, зӕрдтой, уӕлдӕр та бӕрнон куыстытӕй чи уыди, уыдонӕй дӕр. Фӕлӕ уыдонмӕ чи ма хъуыста. Уыцы куыста уым ӕркодта, ӕмӕ мидӕгӕй надӕм Гуырдзыйы хайимӕ Иры хай ныхмӕ кӕнын байдыдтой мӕ уыдоны ӕдде сныхмӕ стӕм мах кӕрӕдзиимӕ дӕр. Хъыгагӕн, бирӕтӕ ферох кодтой уыцы ситуацитӕ ӕмӕ махӕн нӕхицӕн дӕр бӕрнон кусджытӕ чи уыдис, Ернобкомы, облисполкомы, облсоветы дӕр чи уыдис, уыдонӕй бирӕтӕ уыдис, уыдон нымадтой афтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ Советон Цӕдис у, фидар у нырма Советон Цӕдисы, ахӕм йедтӕ никуы ӕрцӕудзысты, зӕгъгӕ, мивӕздзинӕдтӕ ӕмӕ ничи баадджын уый ӕмӕ Хуссар Ирыстоны стыр змӕст ӕрцӕуа, кӕннод исчи аив автономийы хъуыды дӕр ничи кодта, кӕннод исчи уыйонг ӕркӕна ӕмӕ ахӕм тугкалд ӕрцӕуа, кӕннод ахӕм стыр ныхмӕвӕрд. Мӕнӕ уынгты зӕгъӕн разу-базур дам-думтӕ йонг кодтой ӕвзӕр ситуацийӕ бирӕ бӕрнон кусджытӕ. Ӕмӕ йӕм сӕ хъус нӕ дардтой. Уый тыххӕй ӕмӕ, хъыгагӕн, уыцы иерархи, партион куысты дӕр, советон куысты дӕр уыцы иерархи ӕстӕрет кодта бынӕттон органты. Ӕмӕ саста бирӕты. Ных кӕмӕн нӕ уыди, уӕлдайдӕр та йӕхи ныхас кӕмӕн нӕ уыди, цымӕ ахӕм бынӕттӕм чи басыдис, йӕхи фӕрсы, йӕ зонд, йӕ тыхы фӕрсы нӕ, фӕлӕ кӕй сывӕрдтой, уӕлдайдӕр та вӕргӕ кодтой уыцы бынӕттӕ иуылдӕр Гуырдзыстоны ЦК ӕмӕ Гуырдзыстоны хицауад. Ӕмӕ уыдон Адон сӕ дӕлбар уыдысты, нӕ, ӕмӕ уыдон уый никуы уырныдта. Ӕмӕ уӕлдай ныхас никуы кодтой, ӕмӕ ам бынӕттон, нада, нада. Уӕд хорз уыдис ӕмӕ сывзӕрдис ам бынӕттон адӕмон фронт дӕр, адӕмон ныхас. Уӕлдӕр та сиусалдӕр ахӕм ӕхсӕнадон организацитӕ сырӕзтис, фӕлӕ сӕ бындур уыдис адӕмон ныхас. Ӕмӕ хорз уыдис ӕмӕ уый сырӕзтис ӕмӕ уый райдыдта ӕргомӕй журын ӕвсыг фарстатыл. Адӕмон ныхас рацыдысты ӕмӕ митингтӕ кодтой обкомы алыварс площады. Акцитӕ-иу уагътой алыгъуызон акцитӕ. Ӕвзагы тыххӕй куы байдыдтой гуырзы куы райдыдтой ӕмӕ закъон куы райстой, цӕмӕйдӕриддӕр Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг ӕвзаг уа паддзахадон ӕвзаг. Евӕд хицауады хъыгагӕн, хицауады обкомы дӕр нӕ разындис ахӕм хистӕртӕ, фыццаг хистӕртӕ, ӕз афтӕ дзурын, фыццаг облсоветы дӕр нӕ разындис иу къухдариуӕггӕнӕг кӕсӕг фидарӕй загъта, ламосы ми кӕнут, ам махмӕ паддзахадон ӕвзаг у уырыссаг ӕвзаг. Паддзахадон ӕвзагыл нымад у гуырдзиаг ӕвзаг. Афтӕ нымад уыди. Ирон ӕвзаг дӕр паддзахадон ӕвзагыл нымад уыдис. Махмӕ уымӕн ӕмӕ делопроизводство кӕй хонынц, уый иронау дӕр ссыдис. Гуырдзиагау ӕвзагыл ссыдис ирон ӕвзагыл ӕмӕ эдыл. Ӕмӕ уыдон категорически загътой, нӕ, Хуссар Ирыстоны хъуамӕ уа иу паддзахадон ӕвзаг, гуырдзиаг ӕвзаг. Дӕр нӕ, нӕдӕр уырыссаг, нӕдӕр ит. Мӕ уыдӕттыл тох кӕнын куы байдыдтой, уӕд ӕрмӕст адӕмон ныхас, ӕрмӕст ӕви тыххӕй дӕр йӕ ныхас кӕй сыппӕрста. Евӕт ӕрмӕст ӕви тыххӕй дӕр ын абон уӕнӕ кӕмдӕр сӕ хӕдзары райдыдтой кусынмӕ сед кодтой хӕуылхъом ӕусе къулыл бакӕниккой мемориалон фӕйнӕг. Ӕз адӕмон ныхасмӕ ихот нӕ зӕгъын, ӕввахсдӕр нӕ уыдтӕн. Ӕввахс нӕ уыдтӕн, даже мӕнӕ фыццаг хатт Стой фарастам азы фыццаг автономон республикӕ куы рацыдысты сентябры, уӕд йӕ инициатортӕ уыдысты адӕмон ныхас. Ӕндӕр ничи. Ӕндӕр ничи. Мах, мах куыд партион кусджытӕ ӕмӕ хицауады кусджытӕ, афтӕ уымӕ ӕввахсдӕр ничи лӕууыди. Тыххӕй депутаттӕ чи уыдысты, уыдоны адӕмон ныхасы лӕппутӕ разил-базил кодтой ӕмӕ сӕ тыххӕй ластой заседанимӕ, областной советмӕ, цӕмӕй ӕвсы уынаффӕ рахӕссой, уже куы байдыдтой йед кӕнын, хӕййон куы рцыдысты ӕмӕ ныхӕстӕ куы байдыдтой, зӕгъгӕ, йед кӕнын хъӕуы, праздновать кӕнын хъӕуы автономон област. Евӕд сывзӕрыди ӕвсы хъуыдымӕ, йӕ уӕлдай фыццаг хатт ӕвсы ныхас сыппӕрста, хъыгагӕн, уыдӕттӕ Къурухысты фӕччохотӕй сыппӕрста Дзуццаты Хадзымурат. Уый куыд зындгонд нӕ ирон зындгонд поэт, публицист, афтӕ ӕвис фӕччохот сыппӕрста, зӕгъгӕ, раст у ацы хъуыды. Уый обкомы член дӕр уыдис. Зӕгъгӕ, хъӕуы республикӕ расидын, автономон республикӕ, ӕрмӕст уый тыххӕй йӕ ныхӕстӕ абон дӕр мӕ хъустыл уайынц. Раст бакодтой, раст, раст у хъуыды, усы хъуыды, ӕрмӕстдӕр хъӕуы тыххӕй дӕр хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр конституцион адӕм суой. Цӕмӕй нӕ конституци хъуаг кӕна. Уый размӕ Хуссар Ирыстонӕн конституци нӕ уыди, областӕн ис ӕрмӕстдӕр устав. Республикӕ расидыны ныхмӕ уыдысты бӕрнон кусджытӕ иуылдӕр. Фыццаг звено, фӕтты уӕлдӕрмӕ, фыццаг звено, завод делотӕ алырдыгӕй дӕр. Иуы дӕр нӕ хъуыды кӕнын, ӕрмӕст иу уыди ӕмӕ ис Зассеты Феликс, кӕсы, йе хӕдивӕг уыдис, иннӕтӕ ӕнустӕрджы уый хӕдивӕг уыдис. Хӕви йӕхимӕ усы бӕрнджинад райста. Хӕви сӕрдари вагӕй ауагътой фыццаг ӕвсы заседани областной советы. Кӕсӕр райстой автономон республикӕйы райсыны уынаффӕ. Ӕмӕ хӕуыл хӕви уыдис йӕ къух чи рфыста бӕрнон ӕддӕ ӕрмӕстдӕр хӕви Зассеты Феликс. Уый дӕр хъыгагӕн рохгонд баззадис. Ма уым ныхас уыдис ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Гуырдзыстоны сконды статусыл схӕссӕн ӕмӕ статусыл схӕссӕн уый сӕмӕр ӕрцыди уыцы хъуыды. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе, Уӕрӕсе алы ран дӕр, алы ран дӕр автономон областтӕ байдыдтой хи хӕссын сӕ статусыл. Автономон республикӕты Уӕрӕсе алы ран дӕр рацыдис уыцы процесс. Ӕмӕ ам дӕр афтӕ. Ӕмӕ уымӕн йӕ бындур чи ныххӕсыди мӕ хӕуи чи сӕрӕн кодта мӕ чи сарӕзта, сагӕй дӕр, уыдис адӕмон ныхас. Адӕмон ныхас сарӕзта Шушиты Алан. Афтӕ тынг ӕввахсдӕр никуы уыдыстӕм. Куыстам ӕрмӕст иумӕ куыстам, куысты тыххӕй ед кодтам. Афтӕ хӕлӕрттӕ, ввахс хӕлӕрттӕ никуы. Фӕлӕ абон, хъыгагӕн, бирӕтӕ чифӕнды мажура Аланӕн дыууӕ адӕймаг ис, дыууӕ адӕймаг. Кӕсӕтӕ республикӕйӕн бындур сӕвӕрдтой. Шошиты Аланмӕ Хъуылымбегты Тъорез. Хӕудон. Шалынмӕ дӕр иттӕг ӕвзӕрстытӕ ссыдис 90 азы декабры ӕвзӕрстытӕ Верховный Советмӕ. Хӕудон басӕттӕ кодтой алцыдӕр, сӕмӕй дӕр иттӕг ӕвзӕрстытӕ сӕуой, ӕмӕ стӕй республика, саг республика арӕзт ӕрцыдис Верховный Совет куы ӕвзӕрст куы ссыди, уӕд. Падсоветтон цӕдисы тенденци ссыдис. Уыцы тенденциямӕ гӕсгӕйӕ мӕнӕ ахӕм публикон йедтӕ чи уыдысты тыхтӕ, уыдон мӕнӕ Стевалдо дӕр та фынг чи у, фынг уӕлейӕ куы байдайы бас фӕсиднӕмӕ йӕ фынг уӕлӕмӕ куыд скӕл, афтӕ уӕлӕмӕ кӕлын байдыдтой алыгъуызон ӕхсӕнадон организацитӕ, алыгъуызон къухдариуӕггӕнджытӕ. Уӕлдайдӕр та хаусы еда процессы рӕстӕджы алкуыдӕр. Махмӕ дӕр уыцы рӕстӕджы уыцы ед разындис. Фӕлӕ хауым адӕмон ныхасы дӕр бирӕ ахӕм лидертӕ, зӕгъгӕ, фӕзындис. Райдыдтой сӕхи рольтӕ хъазын. Иуджы уыди Гӕзаты Валери, ноджы ма дзы чидӕртӕ уыдис, кӕсытӕ взагӕй арӕзт уыдысты, архайдтой цӕмӕйдӕриддӕр сӕ хи равдисой. Уымӕн ӕмӕ фадат уыдис. Фӕлӕ Аланӕн, куыд йӕ бындурывӕрӕг адӕмон ныхасӕн, стӕй куыд йед ӕвзӕрстытӕ чи басӕттӕ кодта, Верховный Советмӕ ӕвзӕрстытӕ, Уӕлдӕр Советмӕ ӕвзӕрстытӕ куы нӕ уый размӕ хо уӕртӕ сессия ауагътам, ӕмӕ уыцы сессия райста уыцы уынаффӕ 89 азы. Фӕлӕ Шалмӕ иттӕг легитимон орган, адӕм кӕй сӕвзарой, уыцы орган саразай, уалынмӕ паддзахадыл дзурӕн нӕй. Хицауады чи куыста, мах мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр. Ӕз ӕххуысгӕнӕг уыдтӕн ӕрмӕстдӕр ӕмӕ сразы дӕн не вӕд, сразы дӕн ууыл ӕмӕ мӕ сӕбӕй иттӕг уӕртӕ Къуайса сӕвзӕрстаиккой депутатӕй ардӕм ӕвзӕрстой. Ӕмӕ Къуайса дыууӕ депутат хъуыди мӕ джы иу мӕн ӕвзӕрстой, иннӕ та Тъорезы. Тъорезы уырдыгӕй сӕвзӕрстам ӕвӕд. Ӕмӕ сӕмӕйдӕрдтӕг уыцы легитимон орган сарӕзтаиккам. Уый Алан дӕр тынг хорз ӕмбӕрста, Тъорез дӕр ӕмбӕрста, уыдонӕй зыдтой, саразын хъӕуы хицауад аразын хъӕуы, паддзахад хицауадӕй у. Ӕмӕ хицауад аразын уыдон байдыдтой, уыдонӕй сарӕзтой. Ӕмӕ йе вӕд, чидӕриддӕр бӕрнон кусджытӕ уыдысты, уый размӕ традици афтӕ уыдис, ӕмӕ облисполкомы, обкомы фыццаг уӕлдӕр къӕпхӕны кусджытӕ чи уыди, уыдон нӕмӕнг хъуамӕ уыдаиккой депутаттӕ, облсоветы депутаттӕ. Иуылдӕр уыдон уыдысты облсоветы ӕмӕ обком пленумы члентӕ. Ӕмӕ адон афтӕ уыцы рӕстӕджы уӕддӕр тенденци афтӕ уыди, хъуамӕ дӕ ӕхсӕнадон организаци нӕ тӕнӕ, фӕлӕ коллективтӕ, кусӕгон коллективтӕ раразмӕ кодтаиккой депутатмӕ. Ӕмӕ уый размӕ тенденци куыд уыдис, ахуыр куыд уыдысты, афтӕ райдыдтой размӕ кӕнын ӕвзӕрстытӕм бӕрнон кусджытӕ. Ӕмӕ ӕз се хсӕн нӕ уыдтӕн, мӕ бон дӕр хъыгагӕн, бирӕтӕ джеуӕд уыдтон, бирӕтӕ куыстой, еуӕд мӕ фарсмӕ уыдысты, уым налварс уыдысты. Ӕмӕ йӕ куы базыдтой, уым мидӕгӕй-иу ныхас цыди, ӕмӕ куы базыдтой, мӕнӕ домӕ хӕусы кусӕгон коллектив раразмӕ кодта, уый размӕ ӕви дӕр уый сразмӕ кодта депутата йӕ рахаста областной советмӕ. Ма уыдон загътой, мӕнӕ махӕн уыди депутатмӕ, то фӕстӕмӕ уый фӕнды нӕ, сӕмӕй раразмӕ кӕна. Мӕ уыдон худтысты ӕмӕ афтӕ сӕ сысджын, сӕ сысджын республикӕмӕ домӕ раразмӕ кодтой депутаттӕ ӕмӕ къӕл-къӕл кодтой. Стӕй рацыди иу фондз азы ӕмӕ уыдон тынг дзӕбӕх фӕстӕмӕ бынӕттӕм бабырыдысты ӕмӕ сбадтысты. Ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ уыд. Мӕ уыдон-иу къӕл-къӕл кодтой. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, хъыгагӕн, хъыгагӕн, уыцы Верховный Советмӕ иуӕй хъыгагӕй журы, иннӕмӕй та Хуыцауы фӕрсы, афтӕ ӕрцыдис. Ӕмӕ бахаудтой, уымӕн ӕмӕ кӕмӕ уыдис йӕ фӕлтӕрддзинад, куысты фӕлтӕрддзинад дӕр, хицауады куысты фӕлтӕрддзинад, хицауады чиновник уӕвын ничего нӕ уый схъомыл кӕнын хъӕуы. Зӕбӕх чиновник хицауады уӕвын уый хицауады бындур у. Ӕмӕ сӕ хъомыл кӕнын хъуыди. Ӕмӕ чи схъомыл ис, уый сӕ куыст йӕ бон кӕмӕн уыдис, уыдон сӕхи баумӕхстой, баивд кодтой. Уымӕн ме зыдтой, уӕлӕ Гуырдзыстон, уыдоны дӕлбор стӕм. Хай шамашавы, уый тынг дзӕбӕх зыдтой. Уый зыдтой хӕдоны гӕнӕнимӕ, сом дӕ алчидӕр йӕ бынат уыдис ахӕстонмӕ. Ӕмӕ стӕй афтӕ дӕр уыдис, куыддӕр нӕ сӕвзӕрстой, фыццаг ӕвзӕрстытӕ, фыццаг депутаттӕ чи уыдысты, фыццаг депутаттӕ. Уыдоныл алкӕуыл дӕр размӕ Гуырдзыстоны прокурор, республикон прокурор бакодта уголовон хъуыддӕгтӕ алкӕуыл дӕр, алы депутаттыл дӕр, уӕлдайдӕр та къухдариуӕгтӕ чи уыдысты активон, уыдоныл дӕр. Ӕмӕ уыдон зыдтой мӕ, уыдон сӕхи бавӕрдтой мӕ, раразмӕ кӕнын бахъуыдис мӕнӕ молодой лӕппутӕ, ахӕмты кӕсытӕ сӕрӕн уыдысты, патриотон едызмӕлд сӕм уыдис, адӕмон ныхасӕй бирӕтӕ, хистӕр фӕлтӕрӕй дӕр иу цалдӕр ахӕмтӕ кӕсытӕ нӕ фӕтарстысты, уыдоны хсӕн мӕрдты рухсагуат Знауыр Гасситы уый дӕр уыдис. Иу цъус уыдис, иу цалдӕр хистӕр фӕлтӕрӕй чи басыди ӕви Уалыты Димитр, мӕрдты рухсагуат уый дӕр ахӕм активон чи уыдис ӕви Джагайты Стъалбег, Знауыр районы уыдон хистӕр фӕлтӕрӕй иу цалдӕр къухыл сӕ банымайӕн чи уыдысты. Иннӕтӕ иуылдӕр мӕнӕджы махӕй иу цалдӕр уыдысты. Тъорес змӕлон ӕмкӕрдтӕ стӕм. Фӕлӕ мӕн куыд хевӕд обкомы мидӕг, хӕусы дыууӕзы мидӕг стойстӕм, стой форостӕм, нӕуӕзӕм сты, ӕусе куы сыдысты тенденцимӕ мидӕгӕй, уӕд мах обкомы арӕзт ӕрцыдис ахӕм хицӕн къорд фӕтымбыл сты. Ӕз, Шошиты Буря, Санахъоты Юрий, Хъыбылты Вова, Радул Саша, уыдон афтӕ байдыдтам тымбыл кӕнынмӕ журӕм, мидӕгӕй дӕр зыдтам. Ай мӕнӕ нал Варшавы адӕм хӕццӕ кӕнынц, адӕм хӕццӕ сӕвынц, ам ничи журы. Ӕмӕ иу схызтыстӕм, и хатт ӕз ныхасӕй семӕ кӕнын, Шошиты Буряимӕ схызтыстӕм ӕмӕ хаусы митингтӕ сӕвынц ӕмӕ ӕддӕмӕ ничи кастис. Ӕдде тӕккӕ Уасинты сур, обкомы схизӕн уасинты стыр митинг байгом инӕ ӕмӕ Доменч ӕддӕмӕ рахизут, ӕддӕмӕ исчи рахизӕд ӕмӕ адӕмы размӕ рацӕут. Мӕ бамбӕхстысты иуылдӕр, кӕм ӕмбӕлди, уыдон. Фыццӕгтӕ дӕр ӕмӕ отделты хистӕртӕ чи уыд, уыдон дӕр. Мӕ афтӕ бакодтой йед занавестӕ Георгий акастысты мӕ сӕ бынӕй чидӕр ауыдта занавес. Ӕлӕ та дам кӕсын чи ӕмӕ хъӕллис кодтой уырдыги. Дӕмӕ дӕр сӕм ничи хызтис. Мӕ аусы рӕстӕджы уыдон сӕ кархайд бакодтой мӕ сыбайд кодтой. Ӕмӕ хауиуӕнгӕ мах ӕрбатыртӕ гуырыстам афтӕ аусы лӕппутӕ. Мӕ кӕрӕдзи мӕ кабинетмӕ ӕртымбыл сты, мӕ байстам журы, ной шы еду. Ашыдыстам ишалдар хатт адӕмон ныхасмӕ дӕр башыдыстам. Мӕ сӕ куы федтон, фыццаг хатт йӕ бастан, Вӕлӕ еде вибромашинӕй дом культури. Хаум сештаб сарӕзтой мӕ. Куы башыдыстам, ихат чучеты Боряймӕ башыдыстам, фыццаг хатт бастан алма бакӕсут сӕм шими кӕнын. Мӕ бакастӕн, мӕ сӕ федтон, мӕ мӕнӕ кинойы ма ӕрӕвдыстой Совет Октябры революция куы ивӕд Смольный куыд уыдис еде. Хадон дӕр афтӕ бадынч, сӕдӕртӕ фыссынч, адӕм сӕм сӕвынч, гольф кӕнынч алырдыгӕй. Мӕ сӕм кӕсын, ну, чаду, чими кӕнынч. Адон серьезный куыст кӕнынч. Стӕй куы райдыдтой сӕ ныхӕстӕ дӕр, мыхуыры дӕр, уӕлдайдӕр та Алан, ӕз Аланы рагӕй зыдтон, бирӕ йедтӕй, просто фембӕлдтӕ йын фӕлӕ афтӕ ӕввахс никуыд. Ӕмӕ национ политикӕйы бындур та у национ идеологи. Ӕмӕ нӕ национ идеологийӕн йӕ бындурӕвӕрӕг сомбон кӕд исчи жура, зӕй журы, нырӕй рагӕй йӕ бындурӕвӕрӕг у национ идеологийӕн Шошиты Алан. Нӕ паддзахадӕн дӕр, нӕ национ политикӕйӕн дӕр, нӕ национ паддзахадӕн дӕр йӕ идеологи, идеологион бындуртӕ уый ныххӕссыди сӕ уый райдыдта ӕвдисын. Ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр уыцы лӕгӕн кӕмфӕнды ма уа, чифӕнды ма уа, сахӕмфӕнды ма уа, уымӕн ӕмӕ нӕ у куыд адӕймаг, афтӕ иу пъланон нӕу. Мӕнӕ куыд фӕжурынч ныхмӕвӕрд йедтӕй ис, ахӕм характер ахӕм у. Иугъуызон йедын аргъ кӕнӕн ын нӕй. Йӕ сӕстмӕ дӕр цыдӕртӕ, чи йын дары йӕ сӕстмӕ цыдӕртӕ, уыдон дӕр кӕмдӕрты раст сты. Фӕлӕ хъуамӕ лӕгӕн сбарай хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр сысарӕзта, мӕ бындур сӕмӕн сывӕрдта, уый хъуамӕ ма къухӕй ма чъизи кӕной. Уӕд афтӕ сӕуы нӕ ӕмӕ мах нӕ национ паддзахадӕн йӕ бындуртӕ сы Дуртӕ вӕрд ис аудонӕй ӕфтауӕн мӕ къухы. Рост кӕм нӕ, уым ын ӕй зӕгъ, йӕ саспа дӕр ын ӕй зӕгъ, ме фысгӕ дӕр никӕм, йӕ жургӕ дӕр кӕн. Тъорезы куы адавтой, гъеуӕд бынтон ысхӕлбурцъ стӕм. Адавтой йӕ, йӕ адавды сӕр уыдис, уый, зӕгъгӕ, мӕнӕ адавджыстӕм лидер нал уыдженимӕ, хӕуыл сӕ тух фӕуыджени. Уыдон архайдтой, цӕмӕй йӕ фыццаг йӕхӕдӕг отставкӕ ацыдаид. Ӕмӕ уӕд хъуыды кодтой, лидер куы нал уыд, Урез уӕд уже хицауад сӕргълӕууыдис. Хицауады сӕргълӕууӕг дӕр уыди мӕ Верховный Советы сӕргълӕууӕг дӕр. Дыууӕ йедтӕ иу къухы уыдысты, уый мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ сарӕзтой ме уӕд. Ӕмӕ йӕ кодавтой уӕд ныхас цыдис ӕмӕ йӕ бынатмӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг чи уыдаид, уыдаид. Ма йӕ фыццаг хӕдивӕг уыди Уӕлдӕр Советы, Верховный Совет. Мӕ ныхас цыди иу кандидатурӕ, иннӕ кандидатурӕ. Мӕ ӕз афтӕ зыналон, ам сӕ ныхас цӕуы, ды йӕ фыццаг хӕдивӕг дӕ, нӕ. Мӕ дӕуыл хъуамӕ уый сӕхӕстӕ. Дӕуыл хъуамӕ уый. Мӕ мын ӕумӕй мӕ уый кодта. Мӕ уый тыххӕй нӕ уыди. Йӕхимӕ хӕсройсын, кӕронмӕ хӕсройсын нӕ уарзта. Нӕ уарзта. Ӕви езен шефеттун ӕви. Ламори зунадомӕй зуныс мӕнмӕ дом сисӕстӕй кӕсынч партион кусджытӕ, уӕлдӕр Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕ. Куыдонмӕ фенынч, уӕддӕр сӕ къух сӕ зӕххыл кӕнынч. Мадам зон хистӕрӕй коны туризм бынаты, уӕддӕр мӕн уырдӕм хъӕуы, сӕ уыдонимӕ домӕй нӕ дзурынц, нӕ хъуыддӕгтӕ дам Цӕгат Ирыстоны разгӕсты. Мадам уыдон мӕн ӕддӕр нӕ исынч, уынгӕ дӕр дон мӕ нӕ кӕнынч. Сӕ дисон чи уыдысты, уырдӕм дӕр уыцы хъуыды ацыдис. Уӕлдӕр байдал Дзасоховӕй дӕр, уый дӕр уже это политбюройы нӕ уыдис. Мӕ уый гусы хъуыды ацыди, мӕ стӕй уырдыгӕй райдыдтой махӕн нӕ зындзинӕдтӕ сӕдисон уровеныл кӕнын. Куыд идеологов та Алан тыхджындӕр уыди, куыд практик, куыд кусӕг, мӕнӕ непосредственно къухдариуӕг кӕнон, мӕ кӕнон, адӕмы сӕргълӕууӕг, уый та Тъорез тыхджындӕр уыди. Хӕсы дыууӕ адӕймаг, фӕлӕ сӕ стӕй сӕ дыууӕйы дӕр кӕрӕдзимӕ фӕкодтой, иуыл стырдӕр зындзинад ӕмӕ иуыл рӕдыддзинад дӕр. Ӕз афтӕ нымайын, Аланӕй дӕр ӕмӕ Турезӕн дӕр ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи ныхмӕ хъуамӕ ма бауагътой, уыимӕ кӕрӕдзи ныхмӕ суыдаиккой. Уыцы ныхмӕвӕрддзинад мах ӕркодта хӕвийонг ӕмӕ гыццыл-ма-гыццыл нӕ республикӕ банымӕг уыдаид, фесӕфтаид. Уый уыдис уже нӕуӕзӕртыккӕгӕм азы хӕст куы фӕсивӕдӕй фӕст. Алчидӕр ӕмбӕрста уыцы рӕстӕджы, ӕмӕ ерын адавтой, ам горӕты мидӕг сты гуырзы сӕхӕдӕг сӕ тыхтӕ, сӕ МВД, союзный МВД, кӕсӕтӕ мах хонынч, мах нӕ фӕлӕ уыдон аусетты экстремисттӕ ӕмӕ уырдӕм чи бацыдаид, уый дӕр легитимон нӕ уыди, уыдон афтӕ нымадтой. То адон сты мӕнӕ экстремисттӕ. Нӕ экстремисттӕ хистӕрмӕ кӕй ивджы ми адавтой, акодтой ӕмӕ ныппӕрстой. Фендыккаг йӕ сӕр лыг кӕнынмӕ чи хъуамӕ сӕ, ӕмӕ иу дӕр схуыдкъуыскъуыд. Мӕ сессия сыди мӕнӕ горисполкомы. Уый нӕ иннӕтӕ пырх уыдысты, уже уӕд уже уже сырдуӕдмӕ баййӕфтой. Мӕ сессия сыди уым нӕ ӕмӕ райдыдтой, райдыдтой ӕмӕ адӕм мӕ фыццаг сессиятыл махӕн иуылдӕр сыдысты залы. Депутаттӕй мӕнӕ разӕй дыууӕ-ӕртӕ арӕгъыл сбадтысты. Мӕ иннӕ адӕм иуылдӕр изаг уыдысты, ӕндӕр цы куыст уыди, мӕ адӕм изаг уыдис, лӕугӕ-иу кодтой, къухбатысӕн-иу нӕ уыди зал. Мӕ куы кастысты, мӕ адӕм райдыдтой хъӕр кӕнын. Ӕвсӕ ныфстон никӕмӕимӕ дон, Тъурезы бынатмӕ башӕуӕдтон ма, уӕд сӕм ӕвзӕрстон. Хъӕр кӕнын, хъыллист кӕнын, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ кодтой. Мӕ стӕй чидӕр уый дӕр знауыр уыдис, мӕ фӕстӕ бадти, мӕ стӕй фӕстӕ бафистон уымӕн дӕр. Мӕ фӕстӕ бадти, Алан уагъта сессия. Знауыр мӕ ма амоны, мӕ мӕ фӕсте афтӕ кӕнын, мӕнӕ дам, мӕнӕ хай. Мӕ мӕ зет Алан куыддӕр ауыдта, афтӕ усе йӕ къухы, афтӕ виппайд. Йӕ фыртыхстӕй афтӕ, кто за то, чтобы Резо Хугаева назначить исполняющим обязанности. Мы Мозовты фӕкостӕм, куыддӕр загъта, бамбӕрстон, фӕкостӕм знал рахуды. Мӕ машинет кодтай, адӕм нӕ хурхуцъа кодтой. Ме рхуа сыстад, ӕнӕ зумӕн раст куы зӕгъай, мӕнӕн ӕз адӕмон ныхасӕй иу хатт ма зӕгъын, вахстӕр сӕм нӕ нӕдӕр кодтон, нӕ ме нӕдӕр уыди ушет. Сӕттӕ нӕ уыдтӕн усы фарста, даже мӕхи хъуыды дӕр нӕ кодтон. Фӕлӕ куы федтон адӕм, уӕд мӕ бон журын дӕр нал баци. Мӕ хъӕлӕс радтой мӕ. Мӕн Сӕвзӕрстой ивӕд Торезы йӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Фӕдӕн афтӕ иунӕгӕй ӕртӕ мӕйы. Ничи уыди ивӕд, иунӕгӕй мӕ хъуыдис ивӕд оборона дӕр аразын. Отрядтӕ кӕй сырӕзтис, уыдон сырӕзтысты хӕусы лӕппутӕ, районты лӕппутӕ фӕрсерын, Дӕргъуис, мӕнӕ центр, центр, мӕнӕ иннӕ рӕталы, йедтӕ кӕм сты, горӕт дихтӕ рцыдис, афтӕ куыд сӕ хуыдтой, афтӕ Шанхай, теттӕ, мӕнӕ куыд сты, афтӕ мӕ сӕхӕдӕг лӕппутӕ атымбыл сты сӕхи тыххӕй, сӕхи ныфсӕй. Кӕмдӕр цыдӕртӕ райдыдтой хӕсӕнгорз дӕр агурын. Ххуысгӕнӕг сын ничи уыди, сӕхӕдӕг. Хӕуым адӕмон ныхасы састмӕ дӕр дардтой уый фӕстӕ. Сӕ ныхмӕ чи дзырдта, уыдон, зӕгъгӕ, дам, уыдон кӕд афтӕ сӕхимӕ усхӕс райстой мӕ вибортӕ дӕр уарзынц, зӕгъгӕ, мӕ хицауад аразыныл дӕр схӕцыдысты, уӕддӕр сӕхимӕ усхӕс райстаиккой мӕ, дам, хӕсӕнгорз дӕр балхӕдтаиккой мӕ, дам, ссӕдтӕ кодтаиккой мӕ, дам, сӕдтӕ уыдаикком, зӕдтӕ, дам, нӕ морӕййӕфтаиккой гуырзы. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы, советон рӕстӕджы хӕсӕнгорз балхӕнын, хӕсӕнгорз уый ноджы фыддӕр уыди, уӕд цӕвиппайд алкӕйдӕр ӕз зыдтон, уый ӕз дзӕбӕх зонын, уӕлдайдӕр та обкомы куыстон мӕнӕ секретар уыди, дыккаг секретар рӕйуыдис иннӕтӕй фӕлыгъдысты мӕ уый баззади Гохелашвили. Мӕ уый хӕумӕ дардта хъусмӕ сӕ куыддӕр куы базыдтаиккой, мӕнӕ гыццыл дӕр хӕсӕнгорзы хъуыды байдтой ӕлхӕнын нӕ ӕвиппайд сӕ иуылдӕр атымбыл кодтаиккой мӕ сӕ бавӕрдтой. Уый размӕ гуырзы куы рбацыдысты 6 январы, хӕуи фӕстӕ, райдыдтой уыцы штабтӕ, штабтӕ сӕ хуыдтам, штабтӕ рӕзын. Ӕмӕ хӕусы штабты алыварс райдыдтой тымбыл кӕнын ӕвсы отрядтӕ. Ӕмӕ хӕуыдон фыццаг ныхмӕвӕрд гуырдзыйы фӕсурыны чи бачархайдта, ба чи сет кодта, сӕ ныхмӕ чи скодта, ӕвдын ӕвсы отрядтӕ уыдысты. Бирӕ лӕппутӕ зыдтой, машинӕтӕ сын уыди, ацыдысты ӕмӕ машинӕ ауӕй кодтой, цӕмӕйдӕриддӕр автомат балхӕдтаиккой. Хӕсӕнгарз балхӕдтаиккой. Ӕвсе рӕстӕджы ӕвйонг цыдысты. Хӕсӕнгарз тымбыл кодтой. Сӕ бон уыдис, алчидӕр йӕхӕдӕг йӕхи тыхтӕй йӕхи фидар кодта. Ӕмӕ хӕусы рӕстӕджы ӕз 6 январы куыстмӕ куы рацыдтӕн райсом раджы, куы йӕ федтон, уыдон куы рбацыдысты, мӕнӕ Исакъонгмӕ схӕццӕ дӕн, делӕ Жилмасилӕй. Исакъонгмӕ схӕццӕ дӕн, ӕмӕ сӕ куы федтон, адон хӕусы куыйтӕ сӕ куыйтимӕ лӕууыдысты мӕ нал уагътой уӕлӕмӕ куыстмӕ. Уӕд ма се хсӕнты схизынмӕ хъавыдтӕн ӕмӕ ма-иу се хсӕн ахӕм нӕбары кӕндтеттӕ дӕр уыдис, дӕр ахӕстонӕй кӕй рауагътой ӕмӕ сӕ неформалон милицейский форма кӕй скодтой, уыдӕттӕ. Фӕлӕ джы уыдис кадровый милиционертӕ дӕр. Ӕмӕ ӕз се хсӕн хъомыл хызтон, мӕ мӕ науазын, чи куыстмӕ шавын. Сӕ куыстмӕ дам шавыс, мӕ мӕ чидӕр гуырджагау, мӕ сӕм гуырджагау дзуры, мӕ чидӕр гуырджагау ӕлгъитгӕ дӕр сӕ кодта, мӕ йӕм лӕушы кӕныс, куыстмӕ шав. Мӕ стӕй иу ас милиционер афтӕ гуырджагау, мӕ уын афтӕ рахӕссыди мӕ къухыл, мӕ афтӕ нӕ дам хъӕбысӕвӕн. Ӕфсымӕр, нӕ дам дӕ хъӕбысӕвӕн, нӕ дам уыджын абон куыст, уым дам нал уыджын куыст. Мадам фӕстӕмӕ аздӕх, мадам етке мӕстыдӕр ма аздӕхтон. Ӕмӕ хӕусы еттӕ куы федтон, уӕд ӕз росыдтӕн, нӕ ӕмӕ мӕ евӕд Къойсайӕ уыдис Тедеты Вла, мӕрдты рухсагуат ӕмӕ Тедеты Атарбег къойсӕгтӕ. Мӕ имӕ мӕрсыдысты, хӕусы змӕстыты рӕстӕджы мӕ имӕ мӕрсыдысты обкоммӕ. Мӕ сӕ хӕу евӕд хӕйразмӕ бон уымӕд мӕнмӕ уыдысты. Масте куы раздӕхтӕн ӕз, уӕд мӕнӕ горисполкомы цурмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ сӕ уым ӕрбаййӕфтон ӕулӕугӕ. Мӕ дӕу цы бакӕнӕм, мӕ цы бакӕнӕм зын. Сӕм хъӕуы мӕ лӕппуты ракӕнын хъӕуы. Ме ӕз зыдтон Къуайсайы лӕппуты, мах райдыдтам, мӕхӕдӕг райдыдтам хӕсӕнгарзӕй ифтонг кӕнӕм ӕстай ӕстӕм азы. Ӕстай ӕстӕм азы райдыдтам иужӕй уыдонӕн тымбыл кӕнын, уымӕн ӕмӕ ихуат Чуаны уыдысты. Ашы была Альборты Леонид, Мӕргъиты Мухар, уый Къуайсайы директор уыди, рудоуправленийы директор. Уыдон иу саудар лӕппуимӕ Чуаны уыдысты веле летовшӕгы. Ӕмӕ хӕусызмӕстӕ ӕстайстӕм уыцы фӕззӕгы. Мын адоумӕ фӕрсынч афтӕ бадӕм, ӕлӕх перевалы, летовшӕг. Мӕ фӕрсынч ашывыламӕ ашы Альборты Леонид иннӕтӕ ӕндӕр рӕтты сыдысты. Мадам, шешау гуырджыстуры дам, шау шетты дам, куы журын чалшинчы, куы махыр кӕнын, чи радтафтӕсты, ушедысты. Мадам, ше шеведжени. Мама эт фарсы мӕгуырвла. Хендам хави хӕстмӕ нӕ шау, уӕдӕ дзы шева шау, хӕст уыджи. Мадам, уӕдӕ шыхъхъавы. Хӕсӕнгорз дам нӕ хъӕуы тымбыл кӕнын, зынвӕдӕ куыннӕ хъӕуы. Мӕ ивӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы лӕппутӕ райдыдтой мӕ къуайса лӕппутӕ дӕр уым суанонтӕ бирӕ уыди мӕнӕн. Махсӕттӕ дӕр уыдыстӕм эдӕй дӕр. Ӕмӕ арвыстон Вылайы ӕмӕ рацыдысты иу 120 бӕрц. Къуайсаймӕ ма зӕгъы иу салдан лӕппу ракодтой, рацыдысты афтӕ уӕлӕмӕ тъунелмӕ ссыдысты мӕ уым охрана уыдис мӕ сӕ сӕ байстой, сӕ винтовкӕтӕ, иу 12 винтовкӕ сӕм уыди, охрана чи уыди, дыууӕ тъунелы. Вендам кӕнодтам немӕ рашӕут, кӕнодтам хӕсӕнгӕрзтӕ раттут. Уыдонӕй зыдтой, Вла йӕхӕдӕг. Ма афтӕ махтам ма кӕнут. Рукъӕгтӕ уыдысты, мӕгуыр ахӕмтӕ. Уыдон мӕнӕ хӕсӕнгӕрзыл хӕссут, махтам ма кӕнут. Мӕ ракодтой, мӕ рацыдысты, мӕ сбадтысты уӕлӕ Сымуйы йӕ хуыдтой. Уым залцӕн уыди мӕ сӕ ауырдӕм едӕл ӕрцыдысты, елӕ Зары фӕндагыл фыццаг къахӕй уыдон рацыдысты мӕ дыккаг бон изӕрӕй амыдысты. Ӕмӕ стӕй хӕуыдоны бындурыл ӕз уыдонӕй уырдӕм хъыгагӕн цалварс райдыдтой разил-базил кӕнын ӕмӕ сӕ ӕз не ркӕнын кодтон, сӕ ракодтон ӕмӕ мӕнӕ интернаты директор Лаврент мӕм бацыди. Мӕ мын афтӕ ӕз ӕнадон хъуамӕ ракӕнон. Мӕ Лаврент афтӕ, дӕлӕ дам, мӕнӕ мӕ интернат афтид у. Машӕ ахуырси. Ӕмӕ дам, мӕ интернат афтид у, мӕ дам, ам саразут, ис хъуамӕ сӕ уырдӕм ракӕнон. Мӕ дам, сӕ уырдӕм бакӕнон, бынӕттӕ дам мӕм ис, кӕм кӕм уой, уырдӕм. Мӕ сӕ уырдӕм ӕркодтон ӕз, ӕмӕ хӕудоны бындурыл ӕм штаб сарӕзтон. Райдыдтон аразын тымбыл кӕнын. Нӕ ӕфсӕддонтӕ чидӕриддӕр уыдис, нӕ полковниктӕ, Улифан, уыдон ӕрбакодтон, Гӕзаты Павлик, Мӕхъиты Гурам, хатт цыппар полковникы уырдӕм сӕ ӕрбатымбыл кодтон, стӕй ноджы афтӕ чи уыди, действующий дӕр чи уыди, ӕвс офицерты. Мӕ сӕ ӕртымбыл кодтон уырдӕм мӕ уым штаб сарӕзтам. Штабы хистӕрӕй иутӕ кодтой, фыццаг Гӕзаты Павликы хъуамӕ сӕвӕрдтаиккам. Мӕ уый садкас кодтам, стӕй Улифаны штабы хистӕр скодтам. Мӕ ӕвсӕст штаб алыварс сабыргай-сабыргай райдыдтам тымбыл кӕнын, уже Торезы бынатмӕ куы бацыдтӕн, Ивӕд уже сабыргай-сабыргай байдыдтай кӕнӕм, ӕстӕмбыл кодтам, ӕрбатымбыл стӕм иуылдӕр ӕвсӕст штаб алыварс сабыргай, уымӕн ӕмӕ уже мӕхӕдӕг куыстӕн ды Торезы бынаты уӕд райдыдтой сабыргай фонд Возрождение сарӕзтам. Уыцы фонд Возрождение та мӕрдты рухсаг уӕд нӕ зындгонд нывгӕнӕг Хъотайты Гриша. Уый мӕм ӕрбацыд иу хатт, мӕ резо, мӕнӕ дам, уынын махмӕ блокадӕйы уыдыстӕм, хсӕнӕм, нӕ ӕндӕр ничима дам. Фонд саразын хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр дам, адӕм райдой хӕссынмӕ дам, мӕнӕ хӕсӕнгарз ӕлхӕнын ӕндӕр, ӕндӕр сыдысты адӕм ӕлхӕнын хъуыди. Мӕ хӕсхӕхсан ницы уыди. Дӕхӕдивӕг домджы, фӕлӕ фонды хистӕр дӕр хъуамӕ уымӕ ӕмӕ хъуамӕ хицауады тых домджы, хъуамӕ зына фонды хицауады къухдариуӕггӕнӕг дам хъуамӕ уа йӕ сӕргъ. Мӕ сразы дӕн, мӕ хӕусы фонд сарӕзтон. Мӕ хӕусы фонд куы сарӕзтам, стӕй фӕстӕ рацыди мӕ иу ӕртӕ мӕйы фӕстӕ махмӕ обкоммӕ нырма уыдис, мӕ обкомы хистӕр нӕ уыдис. Иуылдӕр фӕлыгъдысты. Ӕрмӕст мӕгуыр мӕрдты рухсаг уӕд Юля ӕмӕ баззади третий секретарь, ай сылгоймагӕн йӕ бон срацыди, йӕ бон сывди мӕгуыр, уый архайдта, фӕлӕ уый сывдис мӕ. Райдыдтам хъуамӕ сӕвзӕрстаиккам фыццаг секретарь. Ӕмӕ йӕ куы взӕрстам, уӕд ӕртымбыл кодтам пленумы членты, обкомы пленумы членты, уымӕн ӕмӕ обком нырма уӕлӕ Горбачевитӕ уыдысты, уырдӕм цӕуын хъуыди, кусын хъуыди союзный йедтимӕ. Ӕмӕ йе Знаурӕн йӕ хӕс бафыстон. Мӕн не срасыстъабы лӕппутӕ батымбыл сты уыцы пленуммӕ, нӕ. Мӕ уым ныхас цыди кӕй сӕвзӕрӕм. Уыдон бацыдысты пленуммӕ тӕгуырӕй улифани тедтӕм загътой, мӕнӕ Добризу махӕн нӕ хистӕр, Домыпкомы хистӕр дӕр хъуамӕ уа ӕви. Мӕнӕ уже уым байет кодтой мӕ. Ма Знауыры кандидатура дӕр уыдис. Мӕ Знауыры кандидатура, ма Знауыр куы федта, уӕд Знауыровтӕ раст дам кӕнут. Ӕз дам, мӕн дам, мӕнӕ дам, пенсионер дӕн, мӕ дам, мӕ кӕдӕм ракъахтат, ерын пенсионеры. Раст дам, мӕнӕ дам, резо молодой лӕппу, стӕй Знауыр йӕхӕдӕг дӕр Къуайсайы кусӕг уыди, мӕ Къуайса кодта йӕхи, мӕн дӕр Къуайсаг, мӕн Къуайсаг, дам, это дам, бӕззы, хай дам равзарут. Мӕ сыстади, мӕ рацыди. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ сӕвзӕрстаиккой уже, фӕлӕ Схорбаты Руслан Павлович сыстади ма афтӕ, хъуамӕ дам, мӕнӕ равзарӕм, ирӕм адӕм сӕвзурӕм. Мӕ мӕнӕ иу кандидатура модами, мӕ дам ӕй равзарӕм. Мӕ ӕз ӕхсӕстадтӕн, афтӕ зын нӕ, Руслан Павлович, афтӕ нӕ. Знауыр Николаевич уыди сам. Мадам висестади, самоотвод там сарӕзта, мадам ашыди. Нӕ, висарӕзта самоотвод, уымӕ сӕрмӕ кӕсут. Самоотвод нӕ еды, ахӕм еды. Едмӕ гӕсгӕ, партийы уставмӕ гӕсгӕ. Ez аргументированный нӕ уыди. Вис вӕнӕ сестади машиди, эмоциятӕ сеткут. Наур хъуымӕ еды ӕвзӕрстыты. Не зыдтой, ердум чи бадти. Уже пленумы члентӕ уыдон ӕз зыдтой, уыдон мӕнӕ сӕ фылдӕр хъӕлӕс никуы ратджысты. Уыдоны бирӕтимӕ хӕлдари фӕдӕ нӕусы рӕстӕджы вирозмӕ. Мӕ знауыр сывзӕрстом иуӕд майӕ хицауад органтӕ нӕ пырх кодтам, нӕ ӕмӕ чрезвычайон комитет сарӕзтам. Уыцы чрезвычайон комитеты сӕргъ ӕвидӕр сыппорӕй бадтыстӕм мӕ куы ахъуыды кодтам, куыд ӕй саразӕм, ӕй уыди Тъӕбулты Сергей ӕрсыдис Зӕгъӕджыхъӕуӕй, Алан Знауыр ӕмӕ ӕз бадтыстӕм ӕхсӕвбонмӕ скъуыддзаг кодтам, уымӕн ӕмӕ нын уӕлейӕ уӕд Горбачев уый размӕ уже январы йӕ указ рауагъта, цӕмӕйдӕриддӕр аивӕм, нӕ йедтӕ республикӕйы арӕзтады уынаффӕтӕ Гуырдзыстон та ивой Хуссар Ирыстон автономон республикӕ скуынӕг кӕнӕг уынаффӕ. Мӕ уыдон дӕр ныххӕс кодтой, ӕмӕ мах дӕр ныххӕс кодтам. Мастӕ махуӕттӕ рацъӕл кодтой. Ардӕм нӕм ӕрцыдысты депутаттӕ Чехойты Анатоли, Алксниситӕ, иу Ивановы ӕртӕ ӕрцыдысты, мӕнӕ ацъӕл кодтой, базардтой размӕ, бӕттӕн Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ апырх кодтам, Верховный Совет дӕр ауагътам ӕмӕ сарӕзтам чрезвычайон комитет. Ӕмӕ уыцы чрезвычайон комитет уже йӕхимӕ алы хӕс дӕр райста. Идея о введении чрезвычайного положения возникла в связи с тем, что, как Карелин сказал, президент долго этот вопрос затягивает. Мы этим самым, значит, первое, почему я это делаю? Во-первых, в силе ли декларировать можно всякое, но в силе ли мы режим этот соблюсти? Мы абсолютно никаких возможностей не имеем. Эти силы откуда-то должны прийти. Потому что вот закон, не закон, а само чрезвычайное положение. Так, давайте расшифровывать, делать то, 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 чем, чем, ничего нет. Вот единственные ребята, которые Грузию закрыли и опять будут закрывать. Мы не сможем. Поэтому мы Горбачеву даем сейчас, ну так сказать, ну как сказать, хотим ему помочь, еще немножко подняться выше. Значит, уже не ты. И все равно, если наше объявление чрезвычайного положения не будет подтверждено, то есть наполнено содержанием, у нас ничего не будет. Республика Южная Осетия прекращает свое существование с воссоединением, с вхождением в состав России, поскольку мы будем формировать единые структуры власти в северной части Осетии. То есть отдельно не будет существовать Южная Осетия, Южная Осетия, не Республика Осетия, а Южная Осетия как таковая. И мы будем в составе Северной Осетии, не в составе Северной Осетии, а единой Осетии в составе России формировать единые властные структуры. Да, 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 там это есть. Да. Прекрасно знает и Россия, что мы хотим присоединиться к ним. А переподчинение – это другое. Грузия выйти хочет. Это же совершенно разные понятия. Почему нас должно это оскорблять? Я считаю, что урок дали. В случае чего пусть нам это переподчиниться. Мы хотим с ними жить, это же разные вещи. Они хотят выйти из Союза. Так что давайте не будем бояться. Мы напишем это. В случае Иннодӕмтӕ сӕ реакци афтӕ искусӕй гӕрах куы фехъусын сӕхи исынч дарддӕр. Гӕрах кӕм сӕ урдге дарддӕр дӕхи айс кӕнот дӕлджыгӕнӕн исӕмбӕла ма лизынмӕ фӕфӕйнчын дӕр. Уже рӕстӕджы диссаг уыдис, афтӕ иу адӕм езаг уыдысты нӕ площады уӕлдӕр там тымбылысты радио кӕддӕр иу зӕрдтам, ӕй уым дӕр еттӕ ныхӕстӕ сыди, кӕнӕ митинг уагътам. Ӕмӕ гӕрах кис черге фӕсыди. Афтӕ усӕй лӕгӕй сывӕллонӕй ныггуылф кодтой мӕ горӕтӕн ӕусы кӕронмӕ лыгъдысты гӕрах чердыгӕй, дӕргуисӕрдыгӕй урдӕм афтӕ ӕмхуызонӕй ныггуылф кодтой. Дӕлӕ присырдӕм урдӕм ныггуылф кодтой. Мӕсти афтӕ уӕлдӕр та куы рчахстой уже ам уӕлейӕ еттӕ, уӕлдӕр та присы еттӕ куы рчахстой, уӕд-иу абон дӕр Мӕнӕ зӕронд хиды сурмӕ сӕ ныччыдтӕн ӕмӕ уым бадын ӕхсӕвы изӕры лӕппутӕн ӕмӕ ерын уыдонмӕ йедтӕ уыдис приборы ночного видения ӕмӕ сӕ мах нӕ зыдтам. Мӕ советон ӕфсад сын ныууагъта хӕсӕнгарз, танкъа тедтӕ сын куы ныууагътой, евӕд ӕрбатыдтой ӕмӕ приз тедтӕ евӕд байстой. Мӕ уӕлдай ӕртӕ ӕхсӕдис тынг карз тохтӕ. Мӕ-иу нӕ лӕппутӕ уырдӕм мӕ-иу ахӕм ӕхсӕв уыдис, мӕ-иу 12 бӕргӕйстӕ ластой марды. Бырстой иу афтӕмӕй-иу сбадтӕн семӕ журын лӕван, лӕппутӕ сыми кӕнут, кӕдӕм, кӕдӕм бырсут? Уымӕ дам мӕлӕ кӕрчытау дам нӕ сӕгъдын баурӕдта, афтӕ сӕвӕрдтой ӕфсӕйнаг щиттӕ баззынедӕй. Амбразура сызеттӕ сӕ хуынчъытӕ сӕ кодтой, ӕмӕ снайпертӕ бадынчымӕ горӕты кӕмфӕнды сымайд кодтаиккой, кӕмдӕр ферттывта усу, лӕппу, сывӕллоны, афтӕ гӕрах кодтой, мӕнӕ кӕрчытӕ куыд гӕрах кӕной. Мӕ дам нӕ мӕнӕ мӕ дам куыд хъуамӕ бауромӕм, мӕ мӕгуыр ахъуызыдысты, уромӕг сӕ нӕ уыдис. Ашыдысты, мӕ-иу мӕлӕтмӕ сыдысты. Тохы быдыры уыдон сӕхи куыд равдыстой, уыдон сӕхи сӕрсыдон сарӕзтой. Махӕн мӕнӕ куы фӕжурӕм чидӕр кӕмӕндӕр, мӕнӕ мӕ хуызӕттӕн, мӕнӕйдӕр гӕнӕн чидӕр зӕгъа, мӕнӕ уымӕн цыдӕр стъӕхджинӕдтӕ, бирӕ цыдӕр сарӕзта, аразгӕ уыдон скодтой, йӕ сӕр чи радта, уыдон. Мӕнӕ Джиоты Владик, уый мӕнӕ сӕк мӕнӕ къухылхӕссинаг нӕ историйы чи у, мӕ хӕстон лӕппуты хсӕн чи уыди, уыдонӕй сӕ фыццӕгтӕй иу уыди, уый. Уыдон иуылдӕр аусы лӕппутӕ, бирӕ, бирӕ лӕппутӕ. Стратегион ӕз нал зонын, тактикон дӕр нын нӕ уыдис ӕфсӕддон хъуыддаджы. Тактикон цыдӕр операцитыл журӕм кӕннод иумиагӕй сӕуылдӕр байдайӕм хӕусыстабы алыварс райдыдтам, ӕм ӕфсӕддонтӕ ӕртымбыл кодтам, ӕвдус сабыргай райдыдтой цыдӕр аразын. Дӕлӕ лӕппутӕ алчидӕр йӕхи территорийыл йӕхӕдӕг йӕхи скъуыддзаг кодта ӕмӕ ерын Грийы, мӕнӕ Водхозы, Гри йӕхӕдӕг йӕ штабы хистӕр Косты Гри. Водхозы мӕгуыр Валемӕ Парпат ӕмӕ Ацӕ уыдон уыцы уыдысты. Се хсӕн активон мӕнӕ Джиоты Уырызмӕг дӕр уый дӕр уыцы уыдис. Афтӕ бирӕ-бирӕ хъӕуты, районты, хъӕуты алкӕмӕн йӕхи штаб. Присы тугкалӕн хӕст куы ссыди, йе фыццаг тугкалӕн хӕстыты ӕмӕ фыццаг тъанкъа куы ныппырх кодтой, уӕд хӕудонӕй сӕ иу салдат лӕппу уыдысты ӕмӕ иу пед уыди, парпот. Мӕ мӕм ӕрсыди, дӕлӕ облисполком кӕй хуыдтам, парламент кӕми, уым ай куы басыгътой, уый уӕддӕр хуыздӕр баззади, мӕ уырдӕм ацыдыстӕм. Кабинет ӕрхизӕ второй этажӕй ма доны бахгӕпп ластой мӕ. Ай ӕрбатахти афтӕ, Георгиевич, афтӕ васинтыл нӕ дӕр гыццыл ныллӕг Георгиевич, иуджы басыгътам, иуджы басыгътам. Я дӕр схӕццӕ сты присӕй. Мӕ дзы шы итонг басыгътам. Куыдӕй басыгътат? Сӕмӕй куыдӕй? Афтӕ дам еды присмӕ дам ӕрбатыдтой, нӕ дам прис хъахъхъӕдтам, нӕ дам хе автоматтӕ сӕ къухы ницы сӕм, гранаттӕ дӕр сӕм ницы, ахӕм идӕй се байд. Нӕ хъӕуы уыгтӕ тъанкъатӕ расур-басур кӕнын байдыдтой. Мадам Иврон, афтӕ еды бругонд уыди, мадам бруйы фӕстӕ бамбӕхста, мадам бындар тъанкъа ӕрбазайсыди, нӕ ӕмӕ йӕ люкгом уыдис. Ӕмӕ дам еды дӕр, ӕмӕ дам афтӕ едмӕ богӕпп ластам, йӕ уӕлӕмӕ богӕпп ластам. Ӕмӕ дам райдыдтам уырдыгмӕ хсын байд кӕнын, нӕ. Ӕмӕ дам тъанкъа дӕр баурӕдта байдис, нӕ. Ӕмӕ дам нал фезмӕлди, ӕмӕ дам стӕй куы федтой, иннӕтӕ дам фӕстӕмӕ айстой сӕхи. Хӕусыстабы фӕрцы алыварс сарӕзти оборона. Ӕмӕ хӕуи си оборонайы бындур. Министерство обороны куы сарӕзтам уый фӕстӕ, уый же хӕст фӕци. Хӕст рӕстӕджы мах оборона, Министерство обороны, уый фӕстӕ хӕст куы фӕци, уӕд райдыдта структурӕтӕ аразын. Хицауады уый размӕ дӕр уыдысты, фӕлӕ нын уыцы йедтӕ структурӕтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ куы арӕзтам, уӕд оборона, Министерство обороны куы кодтам, уӕд нын стӕй Цӕгат Ирыстон дӕр, стӕй Уӕрӕсердыгӕй дӕр кӕмдӕр йедтӕ уыдис. Подсказчиктӕ чи вӕуды, уымӕ Министерство обороны уыдон майд кӕнут, уыдон гарет кӕны, хъустам гарет кӕны, мадам уже Гуырдзыимӕ едӕл ныххӕсыдыстут сабырады, зӕгъгӕ, уже ед кӕнут, нӕ, мадам ноджы оборонауӕй та уӕхи фидар кӕнут, хӕсӕнгарз хӕстмӕ сӕттӕ кӕнут. Адам ӕндӕргъуызон схонут мӕ. Хъуыды кодтам, мӕ стез байд кодтам, министерство по гражданской, по чрезвычайным ситуациям гражданской обороне и гражданской обороне. Виразмӕ сырӕзтис национальный гвардия, афтӕ скодта. Ӕм ртӕмбӕлӕсты афтӕ алыман дӕр мӕндӕр еттӕ уже хӕст куы фӕси отрядтӕ куы райдыдтой пырх кӕнын, уӕд сӕ куыддӕр уӕддӕр тымбылӕй дарын хъуыдис. Ӕмӕ уӕлӕм Зиугомӕ хӕума гыццыл цыдӕртӕ баззади едӕй, улӕфӕн бынӕттӕй. Мӕ сӕ уырдӕм тымбыл кодтам, мӕ хӕуым парпат командир ӕви ӕвӕрд ӕрцыди, мӕ уый йӕ ӕвсе национальный гвардияйы сарӕзтӕн йӕ организатортӕй Ирысын ӕххуыс мах кодтам, формировать кодтаид, обеспечение это. Фӕлӕ организационный, мидӕггагон организационный куыстытӕ уый основной парпат вале уыдон ерын парпатмӕ вале ӕвсе рӕстӕджыты дих кӕнын зын у. Шуди уыдимӕ имарысты уыди. Фыццаг депутатты корпус кӕсы сывзӕрстыр шыдис. Уыдон хъыггагӕн бирӕ уыдис сӕхи мидӕг нӕ компетентон. Депутат чуизум боргӕ дӕр нӕ кодтой ахӕмтӕ бирӕ уыди молодой лӕппутӕ, венгӕс башӕугӕ. Еднӕйт уыд. Фӕлӕ намунд уыди ӕмӕ уыдон иуылдӕр уыдысты патриоттӕ. Амонд ӕй уыдис. Ӕмӕ-иу Хуыцауӕй та хӕвизабон дӕр дис кӕнын. Ахӕм лӕппутӕ нӕ. Кӕсытӕ мӕнӕ шорффӕлдӕхт куыд фӕвӕййы. Хофтӕ фесты. Уынгӕй ӕрбасыди, нӕ. Мӕ сӕ куы абон дӕр сӕ куы ӕрымысын. Джыккайты Ӕхсар уыцы рӕстӕджы нӕ политикон куысты мидӕг, парламенты политикон куысты мидӕг афтӕ равдыста ахӕм сӕгдар фердӕхтдзинад, ахӕм фидарзинад, ахӕм ӕмбарындзинад. Нӕ, мӕ-иу мӕхӕдӕг дис кодтон, уӕртӕ уынгӕ ӕрбасыдис. Ӕмӕ мӕнӕ сымах Хуыцау амыдта, ӕви хъӕуы райсын, ӕвсе фарста сӕвӕрын хъӕуы, ӕвӕрдтой уыцы фарстатӕ. Кӕсетӕ, мӕнӕ сымах сӕ чидӕр ныв кодта, раст фӕндагыл нӕ рвыста, афтӕ нын ссыдысты. Ӕви Ӕвсе бындур, фыццаг намонд уыдис ӕмӕ ӕвсе депутатский корпусы разындис йӕ фылдӕр хай-иу куы сиса иу 100% уыдысты ус адӕм, кӕсытӕ фӕрсы республикӕ сфидар. Уыдоны рох кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ сын уыдон ахӕмты фӕрсы, ахӕмты фӕрсы нӕ бон босимӕ иугӕйтты О, иугӕйттӕ уыди, уӕддӕр лидертӕ уыди, кӕй нӕ хъуыди хъусын, кӕй фӕдыл цӕуын хъуыди. Фӕлӕ иумиагӕй йӕуи нӕ амонд уыдис, ӕмӕ ӕз уый раст у афтӕ дӕр. Намонд уыдис, ӕмӕ йӕ райдиан мах сарӕзтам парламентон республикӕ. Мӕнӕ махмӕ уыдаид йӕ райдианы, мӕнӕ ерем куыд у, президентон республикӕ мах фембӕлд уыдаиккам, схӕццӕ уыдаиккам. Мӕ парламентон кӕй уыдысты, хӕви уыди иуыл стырдӕр бындур, политикон бындур, кӕсы мах хӕусы уӕззау уавӕрӕй рахызтыстӕм тынг зынӕй, тынг зынӕй, фӕлӕ уӕддӕр рахызтысты. Ирон адӕм ын чуцайӕн сты, фӕлӕ сӕ басӕттӕн нӕй. Ӕз куыддӕр Тъорезы бӕсты байдыдтон кусын, уӕртӕ фыццаг митинг уагътон это площады. Сыгъдеды театры шумӕ яушы ныхас загътон ӕз ын. Сасвӕнды ма ӕз ын махи ныццӕгъдӕн, фӕлӕ фӕуӕлахиз кӕнӕм махӕй.